أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بفلولا سورة البقرة على آية كمي آية ناني أنمفلا تمومن على كافوكو سيقول السفهاء من الناس كويل مولو كونو والبين فلكو ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها mini ko inya iko dindi tilibola e nyatilindula le tar nyatilindula min kannu qul lillah afoy lillahi al-mashriq wal maghrib tilibo nin tiliyo bebe ala leye kabirin tumo min nakira nyima be salola bira bota makka kata madina kila nyima dia muminti ala ya marman na kamfolo bara dia muminti wala mu ayanyatirin alkaba ma fanna bara ma wo ke ba wala ya maro man na ka nyatirin baitul maqdis lela kabirin tumo minna ala la fita sila ana nyatirin di yana la alkaba la ala na ta yinne tandi kila nyima la ko tilibolu nin tili nyatirin dulalu e malon tilibolu nin tiligiyo be mu ala talati wotati ala telka mo kanda mo la mindi aksilo la mindi atati ala anata sila ya maro dia la ko anyatirin alkaba mafanna woyatin na silan dolu be nun akome be tenkundin ila lodula nata banke alquran ayo kana wali tandiya minni alon ko be kila no makatu anyatirin baitul maqdis lela wala yatin ne ba no ma woto man tarakila no ma ko alale ya mar ko ayake andun kila to wolon nade minni alon ko ibe kila no ma anyatilin dawda ibe taraje kabirin anya bondi baitul maqdis anyatilin kaba ma fanna woni dol nata ke mo sifa fulati dol wol man nyinen karso de min fola bar dol wol ko sila ngasalo min ke dum birin anyatilin al baitul maqdis la wobe kala nya dile e ka mira ko salo barajo ale millan di salilali abe salilali fon jaato le bulu e malon sile bo ma bola dami ala abina woyi tandi la kila nyima la jankende kende ke Kenya la mi alon ko hakilma ni sita ya gibe doron ibe ibalon nako sulo muminti wolum ala la yamaro andun ala ya wol min kama kilimba ne anda malu tema aya wol wala kama bari ye nyati linda wada doron ala be wotol wala yatina nimmo ye famo ye dulato ila tama wato imalon muntolum nyatilin dulati muntolum tilbot wala tilgi imalon dawda salwato nin asita e nyatilin dawda do isa salno jele andu ni saleta nin abankete ko e nyatilin daminna geman ka nyatilin dulati tanaman tarema ito wasalo sen kanna ko de bawo ala kole ko lillahi al-mashriq wal maghrib tilbol nin tilgiyo be mu ala talati adu nyatilin dawda ala be wotole yo bar fiqulon na dolu ko niya tara ina talon ko nyatilin daminto amanke nyatilin dulati bari balon ila salo kola ibalon na wato min wo salo wato man tambi enyanta wo salo sen kanare bari wo mu fiku mo la jero lati amanke kunna dia ko yanga foko wolo msilo katu momin ala koy ko ye nyatilin dawdan tala biyel silay malon munto ma fanu nyatilin dulati salo wato site saleta ala biyele min enyanta wo salo sen kanna ako سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها من ياتلن تلبولا ميا لونكو ياتلن بلا مي باكنم من ياتلن سلان اسيكودي ولا سجنكا ولا ان دنيا جنب ياتلن نارن يتولا جيرو تو ولم دينكرات مو ينت ياتلن ندامنا على كوي كل لله المشرق والمغرب افوي كو تلبون تليوم على لتاتي تلبو ان تليوم على لتاتي يهدي من يشاء أكمل كند من دياتا إلى صراط مستقيم كتاسلو كمن بتلندي سلا أنا تديامو مرندي كلا نيما كان أني مول من نبانو كان أكو وكذلك ألتول كلا من تولو أنين كلا فمجاتو أكو نينياما جعلناكم أمة وسطا نالك من تولت من بتيما كندان كياري ne tema kundan kaya mai dawada wasat ya mai dawada wala mu karado be gana itebe lorin wol tema nyindon be bulbala nyindon be marala itebe lori tema wala nyindon be tilbola nyindon be tilgi itebe lori tema e ka fole ko tema kundan ko woto tema kundan kaya min ala ka chodi kila nyima e jang amanke ka fo ko tilboni tilgi wala bulbani marahani
bar min biye wala minti ala dino birin ayadi adam ala kanafo kila nyima sallallahu alaihi wa alihi ala ya mume betale ayay tandi kila la man tol min sun dal ya lon min keda kabirin nun kanafo bi woto sila ninku man tol tema kunnan ko mi tolle walla tema kunnan kaya min to wala mun kana ke molit min mudana tambila balati nkana ko tuje barin kana danna tamboke misalin feko ila salo momin be dala amanke salilati wala amanke misilmoti kan ila salo kay yankan katoti ila salo ke inin ala tema ala ko fanan kana tin ila salo min yanta kala ya ke baliya wala mu ise tema kundan kayandir ke yante kamo cikala damin ko ala ka fonyamin la tudhahir bi salatika wala tukhafit biha kana ke jahram bati be wurla bari kane kamo fanan ji silan kam hani wabtaqi bayna dhalika sabila silo ñini din krafu lol tem woto ñanta min kala wala mu al wasatiyya tema kundan kaya ñanta tarara wala to nkana ke mo kolem baliti bari kana famo fanan filije few nkana na dino kembul kuti min se toro la molu kan bari na dino tamandi nya fana mol nya silam kana tin man na dino tamandi ako kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu min kamma alitol se ke shuhada سيدو لتي على الناس مولكا ويكون الرسول عليكم شهيدا كلا سكي كنا سيدو نيغا فرلياندي سنين القيامة نين على كلا من توني نكا فونت على من كلا رياموكي اليهود والنصارى كما نمو كتن نوح لمولكا كلا من تو مومو نيغي نكاي بافولا ها تو ngala ma ketale wotese keno sedo ti molu kunnale andisa keno sedo ti fango ini molu min yaron ko albashirin kila nyima fanansina kal kunna sedo silam ako ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha muhammad sallallahu alayhi wa sallam abe aya nyatilin tilibo nyatilin dula minna wato wati gambian ko ka fa tilibo nyin kamma nyatilin dula ben toliye tilibo lale ñaatirin dula ben toliye tili bodal bar monu min ni alon ko ñaatirin dula be tili jila wol fana ni ba wala ka fo de tili ji ni be ñaatirin dula fo la ñanda fo la ñami wol ñaatirin dula doron ako wama ja'alna alqiblata allati kunta alayha ñaatirin dula min itarnga kanum kata baytul maqdis kam nte ala metu je purina woke illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula ma wuli fen kam foka itandiro ke kalondindiro ke molla minni alon ko be kila no mala mimman yanqalibu ala aqibaihi anin kabon ke bondi mol ko minni be ko dila nin tumo minna e atondin ko inya bondi alkabaka inya bondi baitul maqdis ka woto ala la fo kila nyima ko ala la kila nyima tuje pour nyin kam ayanya tilim baitul maqdis la ako alafta itandi la kila nyima pour kila salon akomalan ko min nubiye jamale ba no kan ala kamma anin jamale ba no kan ala nyatiri wala baitul maqdis yaji wala nakay wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa lin'alama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi may ila nyatiri ngotu baitul maqdis kan ku kam fo isa long jamale be no mala anin jamale be genkele nin tumo minna inya bondige wa in kanat la kabira bari ninya tilingo min ka bondi baitul maqdis kana sambal kaaba kan انت على كالتا كتا كوبالتي الا على الذين هدى الله فموليد علي منو كندا يالو نين علي مومن كندا وكا على يكو كوتو نين على مومن كندا وكا على يكو كوتو نين ممن ترى على كندا سيلو كيبكا على جنو كو كوتو ika fendol leje agisu sanale an konne amalla finna ni ajabe nyinkal hani bar mi ala la kando soto woka ala leje ku wokuto ni aje ku ya soto akafu ala le atina nyinko kada wala na kila nyima sallallahu alaihi wa ali ala do kula min zaid akafoko ako kila nene ma intiharo kala wala kafa ya jara ma ngura ako nin amam min ke ku kila kafa ko nin ala la ngini ba abeke ku lanno akafa nyina na fam yaje ninga min ke ku fanan akatentro murundi alal kam waya tinna wato ako in kanat la kabiratan illa ala alladhina hada Allah wama kana Allah liyudhi'a imanakum
baral sengin long ali limaniya minke ali salol minke tumo min ali nyatilim baitul maqdis la ala to salol tinyala inna allah bin nas la raufur rahim ala amubala fala ni malalati dafi adama dingol ma silang abina ya maro li lakila qad nara taqalluba wajhika fi as-sama qad nara انت ala kajero ke taqalluba wajhika fi as-sama ikenya yelmandi nya di santo inya betilin din damin na jeman iso mutabake iko be dirin damin na gelam din krati mi yalon ko ibella firin pour kenya tilin gella kay ko nara taqalluba wajhika fi as-sama fala nuwalli annaka barinte ala mbinete kila nyatilin la qiblata nyatilin dulala tardaha ibe dunyala nyatilin dulamin sila ngindin karato ya maro min be di sila ngindin karato ya maro min be di la kila nyima la mange kila nyima fongotati ala talumu andun kila nyima dun ala la kuoto abika koma tuke woto wala na kay ko sila fala nuwalli annaka qiblatan tardaha mbe nyatilin la nyatilin dulala mi yalon ko abe dunyala fawalli wajhaka shatr almasjid alharam ninga ala mo yakadiya nyami inyatilin misiri horomaringo mafanna ama ba inyatilin afangola de katu ninga ko inyatilin misiri horomaringo fangola wolo mu mbe duniya dawda diya ku nyanta nyatilin na fangola andabe koleyala bake moye nyatilin no afangola mi yanon ka mantare nyato min nyamaji ke nyatilin afangola be kola wala na alaka yanko me fawalli wajhaka inyatilin shatr almasjid alharam misir horomarin ma fanna nin fe belorin tema nin nunele be min ni o nune kuntu nin fe belorin ni nune kuntu abelorin nune ngin tema wo karabe wo nune dala abe ko aba ma fangola ni fe ngolon dite moli e nyatilin ama fangola min nu abay bulbala karola min nu bay malala karo min nu bay ko mala tentin nin kumu ide nyatilin ama fangola ama fang ngaji wala na alaka ko yanko ise nyatilin baitullahi alharam ma fangola wa haythuma kuntum alibe dunya dawda fanan fawallu ala linyatilin fawallu wujuhakum ala linyalutilin shatra misir hormari nyin ma fangola ala linyatilin ma ama fangola wa innal ladhina utul kitaba nta ala kaltago kitabu dita minnula la ya'lamun waliyannilna annahu alhaqqu min rabbik konin min rabbihim نين متونيات كبو إماري بلا وما الله بغافل عما يعملون ألا دمان كينا لاتي فينا إتلوك من بارا ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب برينت على سيين فويت محمد هنيا ترى يديروك إنا تنديروك مولي كتابه ديتا منه بكل آية يتما سيرو صفة وصفة ديلا ما تبعوا قبلتك إمان تيلن ياتلن دولا نومات silam foyni nyanta sonkal ba hani madama ala ya foyre ko momo ya nyatilin dawda te ala nyala bigele woto ngadamin foy nyatilin je doron andu molu minni ya ngo kitabo ditele jannite muhammad bin ala iman tele nyatilin dula nomala wala in tabata ahwaahum woto niya tarayte fana yela ni dia noma min ba'di ma ja'aka min al-ilm londo lana ikan kola innaka idhan la min adh-dhalimin isalon ko tete muhammad fanan ibe tora mol kon la wala in atayta alladhina utul kitaba kalte ko haniya tara nemurunta ayo yinkan ayam wan kemenin tan nani nin lula foloto wala in atayta alladhina utul kitaba nin yadiro ke molla kitabo dita minna bi kulli aya e ayo sifamu mebel ma tabi'u qiblataka iman tela nyatilin dula nomala wama anta ita muhammad fanan man ke bitabi'in qiblatahum ni setul fanan nyatilin dula noma wama ba'dhum adu hani tol famu damalu iman ke bitabi'in qiblata ba'd dolad nyatilin dula nomalat woto nyatilin dula normal nomo wo man yankela kuti min shiga ku kolamati aldam malitema katu ali ali nyatilin dawda ala bigele wala in tabata ahwaahum niyata yela ni dialu noma
من بعد ما جاءك من العلم لندو لنا إكام وقولا إنك إشارة محمد إذن وتو لمن الظالمين إفنان بترى مولكم منه كتا فانتوني لالتي الذين أتيناهم الكتاب انت ألنا كتابه دي منه لا يعرفونه كما يعرفون أبناءهم يا لون كوي دين اللون يامي يا لون كوي دين اللون يادي يا جمال اللون كوي دين اللون يادي ولا يمون اللون كوي دين اللون يامي إما بديامو كي كان كو منا ولم كي ياتلين الكابا ما فون يا لون كو ولا ينتكاكي ولا يا محمد فون جاتو من كتو لون إلى كتابه لمن فوي كوي دين اللون يامي وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق بركفو دولو بيكونو إكتونيا نولي وهم يعلمون أن دي فمو يتونيا لتونيا يالو يالا نمو ولا نمو ولا فتكلا مو تلين ديموتي على لا كارولا نيبي ديامولا على نمو كان أيافو نيامين أفو نياما أما بكو كتابو دونكيلو بي إكتونيا لما باكولكو وإن فريقا منهم nkalita ko kafo dolu ikono kato asabana wa innahum nkalita ko kitabu dunkelde yaktumuna alhaqiqatu nya ma bolani ako wa inna fariqan minhum ikono kafo dolu bije yaktumuna alhaqa ikatonya ma bol wa hum ya'lamun an yatonya la tonya yalo woto sila nin tonya la tonya yalo nta ni amabo abe ko ikatonya ma be fon yo lonne wote min mutete fon yalo nga min mutaman ke siloti ma min siloti wala mtonyati alhaqu تونياد من ربك أكبو إماري لبلا فلا تكونن من الممترين أي كان سون يبلا سيكا مولو كونو كونا لو لاسلو أنين حكو سيفانان دمالو لاسلو أنين حكو سيفانان لوم تونيا حكو أنين تونيا إكابو ميكو حق تونيا فولو الحق فولو ولم ألتي ألا ميمكا فوكو أتي ألا فما جاتو لهم الحق تونياتي تونيا فلان جانو ولم القرآن تي كتاب ولم يانك لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تونيا سبان جانو ولم جبريل تميا لونكو إكا القرآن دي ولا كان سنبنا كلا نيما كان لا يمسه إلا المطهرون موتا فمبك ما فهم بسنيان تمامنا بناجيلا تونيا نانين جانو ولم كلا نيما فمتي صلى الله عليه وآله وياتنا أسساها يافو نيام tonya folo e tonya fulan jango di tonya saban jango la kaaji ndi tonya nani jango ka tonya folo ay tonya fulan jango di tonya saban jango la kaya di agindinan tonya nani jango kan al haqq tonya de min rabbika kabo imari lebul fala takunanna min al mumtarin woto kana son yebula itarashika molu kon silan gangibe wali kullin kili wo kilin al kono وجهة نياتلين دلال بالا هو موليها أكا نياتلين دامي ولكل كل وكلين ألكون وجهة نياتلين دلال بالا هو موليها أكا نياتلين دامي نين كراتو دول سافوي كو ابي مننا جولم دينتي و دينتي نياتلين دولا سوتو نياتلين دولا كوتو مانغي كو افوكو على بيجيلتو بار داو دا على تامو امومي بيتي ايتا فلكو نيم موما نياتليتي نياتلين دامين ويا نياتلين دام وم فانيالتي مثال في نيغا فالي اندي دورون مسلمو يا نياتلين كابا ما فون على يا ماروكان e kitabu dunke a nyatiling misalin fe baitul maqdis kan ila kitabu le yamaro ko wala la annabiyum le yamaro kan wo nyatilin dula fulo lu fama jato fi samante yamantara no malali wala bari ala le yamaro min dite la wala fi samante yakote wala kullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat woto alinyo sawaro ke kairo la alinyo sawaro ke kairo wala nyinti alakata aliye ke kairo do kulati aliye do ko ke pour kairo e aliye koro ge dawda ali koro bay mol bala alinyo sawaro ke wala bar ali kono ali kada kitab dun kele wala ali kada muslimo leti ali kono nimmo ibika nyo sawaro ke kaira baro la wote be nyo sawaro ke la kairo tano baro la le kaira tana baro wala mu koro baro woto fastabiqu altulbe alinyo sawaro ke الخيرات كيرا كول كان أينما تكونوا علي بداو دا يأتي بكم الله جميعا على بنا علي بيل سامبالنا إبه كتاب دينك يا الله إبه مسلمي يا الله إبه كافر يا الله إبه جلمبتو الله إبه ميو من علي بداو دا
albe araboliya walla albe fadafingoliya walla albe tuwaboliya albe dawoda ala binal mume be le sambala inna allaha ala kulli shay'in qadir katu ala muku mume be kan no lalat yamaro be dila kila la kasa hakilo tubaka aninga mantol wa min haythu kharajta ifundita wati fawalli wajhaka shatra almasjid alharam inyati limmisir hormari ma fanna wa innahu andun kawoke lal haqqu in kalite ko wolum to nyati min rabbika kabo imari bala wa ma Allahu ghafilin ala dum manke nyina lati amma ta'maluna finna alka min bala hakil bulando kan nim mol benta yalka ikafuta dinkra kilin e ko kare nam tambiye molu salindi ni molu salindi ni salo ko salamu alaykum doron molu be nyaabe tilindi nyaatilin bla minna ite be ko di la wala e nyaatilin molla mone ya tinna kato imanke moti mi ya lon ka be lori molu nin ala lete ma bar o salo damma doron ibe molu nyaaton ka ala wala to ya maro kan wala nasila nin duwa nata inyaatilin molla mol salon ko ite bigete dan ibe ka ala dani albe al bulo tilin ala la ay atondi ali adana allah tamina fu ala sakali waya tinna woto momi yalon ko be almami yala niya tarita ko assalamu alaikum don inyante nyatili ne la molla nyin kam makasiko bondi bala kamira mol kamira ko hani be duwa min ke kan abe tambila ni tel la kafuta alal wala ya tinna sila ne ajibe jam ako wa min haythu kharajta ifundita wada fa walli wajhaka shatr al masjid al harami isayati al masjid al harami ma fanna wa innahu lal haqq min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun ako wa min haythu kharajta ifunta fa walli wajhaka shatr al masjid al haram inyati al masjid al harami ma fanna wa haythu ma kuntum andun albe dawda fanan fa wallu wujuhakum shatrah ala linyatilin al kaaba ma fanala لألا يكون للناس عليكم حجة ين كما مولو كان دليل لوندي الكان كافال فنا مانغي كيلينتي دول كي نياتلينتين دول كي نيا النبي مو كيلين القران كيلين على كيلين يندو نياتلينتي لبو يندو نياتلينتي لي وكان ترجي الا الذين ظلموا منهم فمن يتونيروكي كونو فلا تخشوهم التول مسلم مولو التول محمد لا مولو النكانا سلا مولو لا واخشوني السلامتي على دمانا درون ولي أتم نعمتي عليكم ننمو فنمبا تمن دلالكني ولعلكم دوبي نين وكتا تهتدون السناك كندا جمولتي سلام أبنا ديامو كيكان كيلا نيما يتنين اللورلا بني نيامين أكو كما أرسلنا فيكم رسولا nte ala ko kilariya mo ki alkanyami minkum min bata alfa wala kon yalon kilariya mo nin abote tano kono doron abuka ben wala ya tena wati hakili tuwo nyanta kala nyinto baki adama dingol min illa fita puri na silo tamandi kana lunta mo tambindi wo adama dingol nyato wo adama dingol inyongo fango jato tambindi nyato ni me nyongo fango tambindi nyato doron mon la jibero wodin krato akawali bakal wala na ala se malaiko kino na ege kilati wala ay mo koten kinan arabol kan akoy entanga nyino muhammadi wala kata nyanya baraman woke ako kama arsalna fiikum rasulan minkum ngakilariya mo ki kabo alifan kono nim kilariya mo min nata mambo molu kono atem molu bunyala anda atem molla ku hormala ate molla alfal kele alfalti ate molla dal kol kala kuti min nyanta abe kele nya anya ko to kuleti mi yalan ko amanya wo batina ani molite nyo mailano woto ali nyongo kilariya mo ngwale ki alkan yatlu alaykum ayatina ikan akante ala ayolu karan aliye aya karan da mante de wayuzakkikum akali seneyan di fanan wayuallimukumul kitaba wal hikma akali karandi kitabo lani hikmato konnin ali muhammad la ko jibe sallallahu alaihi wa alihi kawa kuba la ko to jam aman karan aka karandiroke ama bana fatara balurin akuluta yalo nim bulula fuloli yemi la bulula fulota lo isabe ko le kulu nyima dial bara tema o fulol be tar balurin bara kuluta amanta karambunto anan amanta karandulato anata ke karannat ajibe bang
ngakilari ya muki alikono mimbo ta alifamul kono yatlu alaykum ayatina akante ala ayul karan aliye wa yuzakkikum akali seneyandi wa yuallimukum alkitaba wal hikma akali karandi kitabu wala ani hikmato wala munti ka kuoli ke ko inyanta kala nyame hikmato wala ka kuoli ke ko inyanta kala nyame mobuka keno hakilo teminna ka kuoli ke ko inyanta kala nyame mobuka keno ko fo hakilo be momin hakilo ma fata bake hani fo nin ku kolen wala wata mulka ni yangi nin kado ase silo itandile inyanta bola kono nyami kairo kono koro wala ku wo ko ase mol sambano kaira nyima kandaminto e ka fo moy ko mo hakil ma ba hikmatu le babu yo kila nyima nata ke walati karandir lalo mati ay alqur'ano diala wo kola anyanta ko landila nyami fanan ay wo itandila ajibe bang wa yuallimukum محمد كالي كرندي ما فن لم تكونوا تعلمون ألين من قوم لنو أكالي كرندي ولا وتسلم فاذكروني ألتل مولو ألنت توفي ألنت ألفينكم ألميرا نعم الذكرى ولم كألميرا إلى دمرو تمولا ألميرا إلى بومو كونو يبي جواتي واتي ألميرا إلى دوكودلا ألميرا واتي بكووكوتو ألميرا جي نين ألميرو تتي كونو دورون أذكركم ألا فنانكو أبال ميرا لا يالا نياكو ميرو آدم دي ولا كارو لا فلوني لبان بيجيلي باري ألا ميرو فلوني لبان توتو ني دونتا ألا ميرو كندرو أبكوي نين ألا فان مي بيبي كوكيلين نين إبي دومرو كلي يميرا ألا لا ألا بيفي ودومرو تولي إبي لا دوكو كلي يميرا ألا لا ألا بيفي ودوكو تولي ولا ناكاوكو فاذكروني ألي ميرا بان أذكركم فنان سترى الميرا واشكروا لي أما بجانكو واشكروا ني يالون ولم ني ولم ألنت فما جاي هاني أما فني واشكروا ني ألنت على جاي هاني أكو واشكروا لي على جاي رو كنت على يه نين ألبى من جاي لا على لقوساتنا على جاي نين ألبى من مده كلا موالبى موتنتولا على لقوساتنا ألبى ماري تنتولا واشكروا لي على جاي رو كنت على ولا تكفرون على كان كافريا انت على لا يا أيها الذين آمنوا ألتل مول من توندتا جل مويد يا أيها الذين آمنوا ألتل مول من توندتا ألتل من لا تعالى لا اللي ما نيات على لا استعينوا على دي مرينين أوكي استعينوا على دي مرينين الله هاجو الكليات على بولو البلو الكليات على بولو النيو ستيتا على دي مرينين بان بالصبر صبر ولا كم دنيا كم منيا ibe alhalo min kono wassala annun alse salo fananki ale sabarota ale saloke alse de maro ngin ala bulu purana al de ma inna allah katu ala wati ma as-sabirin anin sabar lallo katu ala ko kuwoku abati ala bulu bi miqdar ay wato le kala ni won wato man si abuga ke woyati na woto inyanta sabar lale ibe alhalo minto yamurundi ala kan firimo binala ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات نين كران لما يكونوا في جنبك دنيو يا بنين كم بنا فلان يامي نياتو نين على اندما النبي الله عيسى لسايا نياتو ولا يمين فكو يا فالي أنين على الله فوفنا دوما لكاي محمد مالي جندي أي مال أي كيلا ريا مولي جندي فين كندرو الجندي ولا جماعة كيلا ولا محمد صلى الله عليه وآله نين جيولو نين سلولو سايالو نين بالولو فنو ميالون كو آدم الدين كيفو فونيا لميالون إكوالي كينيا لون دين بالا جانجي بيدراكو ولا تقولوا ألتل مولو الكاكافو لمن مولا كوتو يقتلوا يمن في سبيل الله ألا سلو كان أموات كل مفريلت ألا كلو كتا موفاتا يا كانو كنتو يا دلال بي كنتو أبلارين أبوكا ماما أفريلم بافامان فريلم ألا كو لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات alikana foko minnu fa ala silo wol mu furelati hani ako bal ko nga min fodoron ni bal moy wato wolo minnata jannim bal binala aka wobe tutule bal minnata kola aka wala sabatindi bal wolum alwo kumu bula ala tuye wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat alikana fo mola ko to mi yalon ko ya fale
ye molu minnu fa ala la silo kan ko wolu mu furelu leti ko wolu fatale bal alwo kuma bol alatu ye woto mine binala dum ahyaun wolu mu kendo luleti wolu mu kendo leti walakin la tash'urun bar altol le manke woku kalam talat imam fa ibe kende yarenne bar altoli ye je ko mu furelu leti silan arabina fenko itandiro kana itandini nyima nyindin kran nyanta moyla nyofe ba ako wala nabulu wannakum altol molu nte ala mbina ali jarabilale altol molu mbina ali jarabila mbali jarabila minala bi shay'in dola min al khawfi silan wala karola nja silan wala alikan isa kala baluri ibe silan yamira ko duniya fa be bannal kusina min se bula wo silan sifa kono wo se sotono wo mu ala jarabirol tabe min kelela wal ju'i andunga be jarabila fanan konkola isa tara hani kinolu tema balu fengol tema konko semu da fema be kele nyami walla domoro fama jato man soto yatara balurin konko kono wa naqsim min al amwali wal anfus akabe jarabila fanan na fulolu ke tala anin kanniolu tala dole ke na fulu tioluti dole ke fuwaroluti dole ke ni tioluti dole ke ni tamoluti be minna dole bi je se futu bi ka din soto wala ye wulu naam ye wulu idin wali fa do bi je wo ye futu ay din jama soto adun ay nala muso wulu ta din wal mume be kabalu ala le be jarabiro kala nyinna ba din wal se balu dala muso se balu dala kel se balu dala ala opposite finance keno isefano dala ako asen jarabi wola wathamarat anintinelu yiri din wolu tine ko wa bashir sabirin bari ite muhammad sabar lalu se wondi bam alladhina be sabar lalila minni yalon ko idha asabatuhum musiba nin yimma sibe ko doye ma nganyim fo ma sibo la karola wolum ko mi yalon ko akamoma ala soto fengoto ajato to ala mana fengoto manya mimman dia aye mimman dia aye mi yalon ko aketale baraman dia aye ma sibo le soto bar manya soto nya mi mandiay misalim ve idin way fa o baka dia moye misalim ve ila na fulo be fil misalim ve ita famo ye courant nyim mu me be mu kulete min kam mo soto nya mi yalon ko amandia mo fa way wala na ka bo kila nyima e ko wa bashir as-sabirin isa sabar la se wondi alladhina idha asabatuhum musiba wallam nimmol min masibo e ma qalu ikafale ko alsa yalla moy bak ikafale ko inna ntolude lillahi ala tamunti wa inna andun tolude ilayhi raji'un mume bebe muruna kata ala laka nyindin kira na molun jama ba mbuka nyindin kira moyno anyama nin saya nata kibaro ditela alako qalu ya fo altolmiya altolaka fo ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ntolmu ala talati anum bebe muruna ala laka woto niya tara nyin ayo ibe wala moyo kan nin tumo min ne koy kari banta ite manya fola qalu abe ko niya fo wata min ka kibarol di mo ka iko ite fa wonde de iko amande ite man ko fa man yimbunya iko le ko iko ba ala dun ko le ko ite min fa jato ya foy alto le ka foko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbe mu ala talati me murna ta ala kan ala ko ulaika alayhim salawatu min rabbihim walle nema baso to kabo inam nema baso to kabo imari bala wa rahma anim bala fa ba wa ulaika hum mulude al muhtadun wallu mu kanda jongoliti alo yo